Ko Hinetekura ahau. Ko Hinewai ahau, whai mai i a māua e whakatōmene ana i ngā whenua haumako o Aotearoa. Ki te aha? Ki te ako i ngā mātauranga Māori mai i ētahi o ngā mātanga o te ao Māori. Nō reira, nau piki mai! Nau kake mai ki konei, ki Mahi Tika Ana! He aha rā, he aha rā, he mahi mā runga i te marae! Ā! Mahi tika ana tōu nei! Ki konei hinātore tahi ai tātou ki ngā reka o te taiao e ponitakatia nei e tātou. He pūkenga wai, he pūkenga tangata. Me te aha kua tau mai māua ko Hinetekura ki konei ki roto o Ngāti Hauā te iwi Mutunga kē mai o te pūkenga rau. Nō reira, ū tonu mai e te whānau. Wow! Uncle Akoha, ki te mehea! Oh, kia ora! E pēhea ana? E ora pai ana. Oh, kua tae mai māua ko Hinetekura ki roto ki a koe, ki Ngāti Hauā engari, Āe. ki hea ake, kei hea tātou? Āe. Ā, kei konei tātou kei te marae o Rukumoana. Āe, ko Maungākawa. Ko Maungatautari ngā maunga, ko Topehaehae, ko Piako ngā awa, ko Ngāti Werewere te hapū, ko Ngāti Hauā te iwi. E mihi atu nei, tēnā tātou. Oh, e rongo ana māua i te hīkaka, nē? Engari ki te aha tātou ināianei? Ā, whai muri i tēnei, e koke atu ana tātou ki te maunga o Maungākawa, ki te tirotiro haere ki te ngahere. Hō, te tirotiro haere ki te ngahere. Ka piri mai koutou. Tērā pea. Me piri mai koutou. Āe. Ko tātou tēnā? Āe. Hoake! Woo! Ana, kua tae pēnei mai tātou ki Maungakawa, he aha te mahi i te rangi nei? Āe. Ā, i tēnei wā, ā, ka kuhu atu mātou ki te maunga, ki te ngahere nei, ā, ki te tirotiro i te nama o ngā mea kāri te tino pai mō te ngahere. Ko ngā mea pēnei i te kiore, ā, me ērā momo kararehe e kaikai haere ana i ngā tino taonga o roto i te ngahere. Kia ruku atu tātou? Āe, taihoa i mua i tā tātou ruku atu, māu te karakia Hinetekura. Āe. Pepeua ki runga, pepeua ki raro, ki taku aroaro e. Kia mau, kia ita, kia ita, kia mau, kia tū, kia tū, tau ana, tau ana, haramai te toki a Haumi e, hui e, tāiki e. Kia ruku atu tātou ki roto. Āe, āe, hoake tātou. Pai mai! Ka pai. Kua tae mai mātou ki te wāhi pai, ā, e tika ai tā mātou whakarite i tēnei rore kiore. Ko te tikanga, kia kimihia he wāhi Papatahi o runga i te whenua, na, anei tētehi wāhi pai. Ko Ankara Makoha te manuhiri o te rā. I whakamahi mātou ētahi rore kiore ki te kite mehemea e maha ngā kiore ki konei. Mutu kau ana te whakawhiti kōrero, te wānanga tahi ki a Makoha ka whati atu mātou ki Maungākawa. Ko tā Makoha he whakaatu mai ki a māua ko Hinetekura he aha ngā mahi. He aha te momo kai? Pīnati pata. Pīnati pata. A ko tētahi kai hei whakatenatena i ngā kiore, ana ko te pīnati pata tā mātou i te rangi nei, ana he puka hei kohi raraunga. Nā, mutu ana tērā, ka tīkina te pīnati pata. O, ka waiho koe tō ringa. Āe, teka. Mā te matimati. Mā te matimati tonu. Inā te akoranga kei roto i ēnei momo mahi. Tuatahi ake he whakahoki i a rātou ki te taiao tonu, ki te ngahere tonu, ka mutu mā te whakaratarata ki ēnei momo mahi rātou ka kite i tētehi, i tētehi matapihi ki te wā onamata, ki te wā o ngā tūpuna. Oh. Pakiaka. Māmā tonu tēnei mahi. Oh, ne? Ki ō kōrua whakaaro, ka taea e kōrua tērā? Āe. Oh, kia tāua te wā ināianei? Āe. Mātakitaki tonu mai. Āe. He aha ēnei momo rākau e kite nei tātou? Āe. Ko tētehi rautaki pai, e mōhio ai tātou he aha ēnei momo rākau. Ka titiro ki te papa i te tuatahi. Titiro ki te papa, ka kite he aha ngā momo rau kei runga i te papa. Ko ngā rākau i kite ahau, ko te tawa, te ponga, ngā mea katoa i kite ahau. Ka pai, nā reira ka kite koe i ēnei momo rau i runga i te papa, kāre kore, ka titiro ki runga, āe, āna, he rākau tawa e tū mai ana i konā. Engari ko tā tēnei mea. Tērā rau, te āhua nei, he rau nō te rākau kohekohe, he tino kai ki te, ki te paihamu. Oh. Āe, anō nei he maki tānara, he pērā rawa te pai o te paihamu ki te rākau kohekohe. Kua tino raru ō tātou ngahere i te kuhutanga ake o ngā, ngā kiore me ērā atu o ngā kīrearea. Ko te raru nui, he kaha tā rātou kai i ngā taonga taketake kei ō tātou ngahere. Anei tētehi wāhi pai. Oh. Oh. Ka pai, ka tukuna te wero ki a kōrua. Mā kōrua tēnei rore kiore e whakarite. Ai. I whakarongo, i whakarongo koe Hinetekura? Ai. Taihoa tātou ki te ai. Ai, ai. Anei. E te whānau, i kite mātou tētahi kiore tino iti. Tumeke pai ana mātou i te mea kāre mātou i tino whakaaro ka kite mātou, anō ki au ka puta mai i te pō pea, i te wā kua āhua ngū haere te ngahere rā. Ko te aha tērā? Tīkina atu tō pene. Āe. I whakarite mātou i ētehi rore kiore, tētehi mahi hei whakaratarata i a rāua ki ngā momo āhuatanga o te tiaki i te ngahere. He aha te kai? Pata. Ka pai. Winati pata. Whakatuwherahia te puka raraunga. Tēnei? Āe. Koira noa iho. Ah, he iti tēnei. Okay. Ka pai. Puru ai tuku ringa ki roto i te pīnati pata, ara i puru ai ki runga i te rore, ara i, i whiwhi ētahi ki runga nō reira i kai ahau. Poua ki ia pito. Mm, reka. Pai te kite i a Hine Te Kura e whakamātau ana i te pīnati pata, ā, kia kite mēnā, āe, āe, he pai tēnei pīnati pata hei whakaratarata mā te kiore. Ā, kua pai taku mahi. Kua rawe rawa atu tō mahi. Kao, ka, karekau he raru, tino kite i tā rāua hiahia, ā, ki te ako. Oh, me āta, ā, titiro. Āe, noho papatahi ana te rori kiore. Ki ahau nei, tutuki pai a kōrua. Ka mau te mahi. Mahi tika ana! Arā noa atu ngā mātauranga i tau mai ki a māua ko Hinetekura, ana, i whitikina māua e te hīnātore, nāu anō tēnā. E mihi nui ana. Tēnā kōrua. He aha te mahi kahi? He tika te mahi! Mahi tika ana! Ko te reo te take.